ba bang ba Bommasepala ba Limpopo, Gauteng le Northwest ba ile ba tlola molao wa bolaodi ba Bommasepala ba ditjhelete ka ho boloka tjhelete ya Bommasepala bankeng ya VBS. Masepala wa setereke sa Vembe o Thoho ya Ndou o ne o tsetele diranta tse dimilione di 300 ntle le ho ikamahanya le molao pele banka eo e putlama. Payment processes have already started. We've received 22 million as the disbursement from VBS investment. Once the process is starting, we have confidence that in the end all those agreements will be done and the money will be able to come back to the municipality for us to start continue with the normal service delivery using that money. Masepala wa setereke sa Vembe eo ileng ona fela o fepelang baahi ka metsi o sitwa ho phethahatsa morero ona mme baahi ba qobelle ha ho hlatswa nokeng. Kgweding e fetileng Humbulani Motsanani o bolauwe ke kwena ha ane a hlatswa nokeng. Dikhamphani tse 14 di ile tsa tlameha ho kwalwa le ho rekisa thepa ya tsona ka baka la ho kwalwa ha banka. Dikhamphani tsena di kenyeletsa Vele Investment eo ineng e laola boholo ba banka ya VBS.